Assalamu alaikum si ka'am kēmon, baya' ku nginbet ka'am mayam video magtumahik dem hotel ensini' si pagkawinan anak si Juni Ilimin. Oke ne, mayam ka'am.